to pini puthot nili ako la bangso a nili jitan phangchu a channel sa tai long pen nitum kang ni thu bangala long asike dam tangar ni alang li tame sarkar pen masabak keron mate education ni em richard tok bi alang li khi non ne pirthe chuklem un dam unako alang li khi tame nita asabak alang li him pen akang jin so long ponte pus alang li kachuni ridun lo alang li hoy tu tima alang li somardo same alang li nitum ani bang ka jiding pik lo ke chevoy si alang li make ka bom bam lam do la pen ke dam tang accident alang li by pen accident lo la pen jing tak thu da mat accident da do lo la si alang li moy bang ke akum ham la ka hokalam lo si education em richard to bi alang li akim bang pon bang ke akeng te kok ari te kok anu kang thong ham hang ke thek pen pulo si tami nona bang ke ako kipi ke pa yere tum lapuson amhanga tek pen ameka ve anu kang thong kali dera tum phan sam me kipi pa jir pola son dolo na sinon ta alang li hin tami ke dam tang tami nang paklang che paklang no se tami alang li hin phan sikai si pa kidu u kali pini pharui si hini ba katikang lapuson doma puni arjulo la se avi polam lo na sila bangso avi pula ko puthot ni le alang li phan ar youtube po na sila bangso puthak alang li hin pen pachuning rina na si puthot ni tami ko pakla lung thupo le education ni em richard tok bia phat ani si ni li la bangso chatai long pen nangli kachepak lang dun education ni em richard tok bi amuka hala anu nu phan ke pilo nangli long na iskai sibak nangli lelang ma nangli lelang nangli lelang nangli lepo ke morsing terang atum ta wang pusipu bang hadak nili pinu la pen hadak nili dum hada pilo pusipu kenangli phan pini sikai sibak nang tikang lok abi ma abi apa ke betul hari lagi tebang ke hala lo tahun jarban mosing terang lo la pen ke hala dak biar si bahani aku hala erbar ba thau dak adung itu dun lun lo an si no ko te long phan video pen tuning ridun ko son son ni pucho ton lo marti nang le de da pa nang le le podang ko nangli lelang adi to nili hin pen pachini tho bangala lo la si pini la non education ni em richard tok bi pusatame nangli hin phan pachini lo je la pu ake sar nai lo handshake hem ake sar alang li tame nangli phan sanang chong hong lo la si pinaka tum pulo je alang phan ke pipi ta chok ba alang ke intang kring krelo la si la sona bang ke plak porinon beng porinon la si bang nang chohang nun tang dat ani sida video nang pidon da posi pini ake ong poli tame pini pharu phove tame pharu hini ba tame al phan ke chu pini biskut hombak ba pini ahani phuli bak pachunam ra kipi aning pang samson te misenji sami non bang ke dam tangar ni video ke pipen ala kipi tanga tu mani tum ke long lo alang li ke long le der pose alang li aning ki duka bang ke asap bu ke dukok po ba ni phanta lapu mala ho po da bang ke dukok po aposi ni so chatai long pen ka chuning ria bang la lo alang tanoman id dolang alang vu jok dun lang setambe alang li karkum ham ke dam un idet pa pola pa me ke bom bam lam pen aposi alang li ke nahok ta chitre kun edalo aposi non nilihin pen kapachini bang kelalo lasidak rong BJP social workers tum non ba ki claim bang pho BRCC tum non lason si kisaru tum ona phana bang ke lang pon pa mi nang po la pen ki plak ke plek bang avja nang po la pen pinang ni po lam bang ki teng te dat nang po lasi banang chang po te tu ke do kali sitame chok doan tami atung ke stame no son thak ron pen ako plakang vi nang nak la son do kolo posi ani nga duga bangke do koklo la sila bang son ninga pang samja bang phansi ni education ni em richard to bi phan pulo alang le phanta me ke do kali tama sa ve tami alang le phanta pia son te mi senji pache tang tha pusinili hin pen ke chuni ria bangala lo pima alang le tanon mat id do lang ala ta jog bom lang ne passbook do la se kado ka ve party nat ke mi senji phana bangke bini social worker la dak BJP social worker tum la pen BRCC tum tame la kethe ke ding pen kama tha rongara tuman bhan ke chema tha por ason ana bangke ke plak ke pleka bangke claim ke den nangji la pen lapu pu ajara bangke ke thak pona bangka ve den nangji la si ron teron cry not pita pi cry not la si alali phan same ahin langli hin phan tanang pale sonte misenji pusinili chuniri lo alang le tami ke dam tani tame education em richard ko bi phan chuniri lo che than nun lo jo si lele det potel la ta aninga dukta dukok po la penon ta la son ta se ko puthot video pitholo la se asave tame ala phan tame
nang pali asonte misenji pusi nilijiten phangchu YouTube channel asatai long pen pini education ni em Richard tok biaphan na pen BJP along eklem Richard tok bia PA tuma phanstami nili pachini lo lalo nasi puthot alangli phanstami pini ari thoilo ani si pen alangli long le derlang polam sia ko puthot angli tuma phan pachini tholo alangli tuma phan ke aning pangsamon la pen lana ponon la pen aning parong ponon asavet setame nang pali thua sonte misenji pusi nile bang society long pen nang chuni relo la pen pale vek nang ji athe atina bang dokok ji la pen atina bang aninga bang insam se ji je alang tachi matha po je nita nonamat upia pot lo ni phan nang plak ponda je la bang sobo apatha bang ke dokok po lapu nang chinin de lo po se nang plak ponda polam bang dokok ji la lo la si nang lihin pe la bang so aputha kalam sa education Richard tok bi aphan kachuni ra putha bang ke bang sar tumsi bang nang li phan nang matha vek ko de la lo la si ili tumle la po ande ili tum la bang so putha lam ke ching kichona de ka don Choro lo